Sizofunda apha ngokulandelelanisa amanani abhalwe ngokwahlukileyo. Sizawukhe senze umzekelo. Ndiyaqonda uba nizawubona uba yenziwa njani le nto ndisowugqiba lo mzekelo. Ndizawuninika nanga amanani okuqala esifuna siwalandelalanise. Ngu-35.7% kunye no-108.1% kuze u-0.5, noba u-0 phaa ngaphambili andimbhalanga kodwa umazi uba ukhona, ibe ngu-13/93, kulandele ekugqibeleni u-1 no-7/68. Into yokuqala ekufuneka uyikhumbule ngala manani kuba konke la ngamanani qha abhalwe ngohlobo olwahlukileyo. Uyabona uba sineepesenti, sineedesimali neefrekshini okanye amaqhezu. Ngamanani onke la, kodwa kuzawuba nzima ukuwalandelalanisa ngoba akabhalwanga ngokufanayo. Mna ke ndiye ndithande uba ndiwatshintshe abe ziidesimali onke. Abanye abantu banofuna ukuwatshintsha mhlawumbi abe ziipesenti onke la manani, kodwa mna ndizawatshintsha abe ziidesimali. Sizawuqale sitshintshe u-35.7% lo. Into okufuneka uyikhumbule ngepesenti, apho ubona khona upesenti ithetha uba yingxenye ekhulwini. So u-35.7% uyafana nokuthi ngu-35.7/100. Ngoba niyamazi no-5% uyafana nokuthi ngu-5/100. U-35.7/100 ke ngoku xa sendimtshintsha abe yidesimal uzoba ngu-0.357. Le nto mhlawumbi uba awuyiboni uba yenzeka njani, ungamcinga uthi u-35.7%. Into onokuyenza xa umtshintsha abe yidesimal, ususa laa pesenti ubhekelise idesimal uyise ngasekunxele kabini. Ithi ndikubonise omnye umzekelo apho sitshintsha khona senza ipesenti. Sino-5% mhlawumbi, uyafana nokuthi ngu-5/100, okanye uba ufuna ukwenza ngolu hlobo lokubhekelisa idesimal, uzawususa upesenti ubhekelise idesimal yakho kabini. Kuzawufuneka ufake u-0 phaa ngaphambi kwala 5, uzawufaka nedesimal, izawuba ke ngoku ngu-0.05. Ndiyathemba ke ngoku uba uyayibona uba itshintshwa njani ipesenti uyenza idesimal. Ithi ndisuse ke ngoku le into. U-35.7% simtshintshile sambhala njengedesimal, apho ezawuba ngu-0.357. Ufuna ke ngoku ukutshintsha u-108.1%, sizawukwenza ngolaa hlobo lokubhekelisa idesimal. Idesimal yethu sizayibhekelisa kabini, izawuya phaa phakathi ko-1 no-0, izawuba ngu-1.081. Nali ke eli nani xa sisilitshintshile layidesimal. Siyayibona ke ngoku uba eli u-0.357 umncinci kunala 1.081. U-0.5 yena seyidesimal, so akudingi kumenza nto. Sifuna ke ngoku ukutshintsha la 13/93 ngoba uyi-fraction okanye iqhezu. Ukutshintsha i-fraction ibe yidesimal, uthatha inani elingezantsi ufune ukwazi uba lingena kangaphi kweli lingaphezulu. Apha sizawufuna ukwazi uba u-93 ungena kangaphi ku-13. U-93 ungena ku-13 akangeni, ithetha uba ndizawufaka idesimal phaa, ndifake oo-0 apha emva ko-13. Ungena kangaphi ke ngoku u-93 ku-? 130 ungena kayi-1. U-1 xa umphindaphinda ku-93 ngu-93. U-130 xa ususa kuye u-93 uzawufumana bani? Ndizawukwenza laa nto yokuboleka phaa emananini, uzawufumana u-37. Ndizawufaka omnye u-0 phaa ndimehlise. U-93 ungena kangaphi ke ngoku ku-370? U-93 ungena ku-370 kayi-3. U-3 xa sowumphindaphinda ngo-93 ufumana bani? Uzawufumana u-279, ngoba u-3 xa umphindaphinda ngo-3 ngu-9, u-9 xa umphindaphinda ngo-3 ngu-27, ufumane la 279. U-370 xa ususa kuye la 279 uzawufumana bani? Yithi ndizakwenza laa nto yokuboleka phaa emananini am, ndizawushiyeka phaa, ndizawuthi xa sendishiyeka nenani lam izawuba ngu-81. Ndehlise u-0 phaa ndimfake. Ungena kangaphi u-93 u-810? Ungena kayi-8. Ubunophinda ke uqhubeke, kodwa ngoba nje thina into esifuna ukuyenza kukufanisa la manani, ndizawuyeka apha ndiyishiye ingulo 0.138. Akhona amanye amanani azayo emva kwala 8, kodwa andiwafuni mna, nje ndifuna la, ndifuna nje ukufanisa la manani. Ndibeke ngoku u-13 over 93 ndimtshintshile abe yidesimali ezawuba ngu-0.138. Masikhe ke ngoku sizawutshintsha u-1 no-7 over 68 naye abe yidesimali. Uqala kwam ndizawumthatha lo 1 no-7 over 68 ndimenze ifraction apho inani elingaphezulu lizawuba likhulu kuneli lingezantsi, ngoba ndifuna ukuyitshintsha ibe yidesimali. Xa sisimtshintsha ke ngoku simenza le fraction enenani elingaphezulu elikhulu kuneli lingezantsi, into ozawufuneka uyikhumbule yintoba yima kuqala ndiqale ndisuse apha enze uba ndizawukwazi ukuyibhala le nto endiyithethayo, ngoba ndiphelelwe yindawo yokubhala. Into ke ngoku ekufuneka uyikhumbule ngeli inani elingu-1 no-7 over 68, inani elixubekileyo apho unenani elipheleleyo nefraction, kukuba ungakwazi ukulitshintsha libe yifraction enenani elingaphezulu elikhulu nenani elisezantsi elincinci kuneli lingaphezulu. Ndizawuyitshintsha ke ngoku. Kufuneka ukhumbule uba u-1 no-7 over 68 uyafana nokuthi uno-1 umdibanise no-7 over 68. Nanku ndizambhala apha ngu-1 no-7 over 68. U-1 no-7 over 68 xa sowubadibanisa, u-1 funeka umkhumbule uba ungakwazi ukumbhala abe ngu-68 over u-68. Ndizamdibanisa no-7 over 68. Ke ngoku ndizawudibanisa la manani am angaphezulu, izawundinika u-75, ngezantsi ndibe no-68. Le nto indixelela uba u-1 no-7 over 68 xa sendimbhala ngolu hlobo uba uyafana no-75 over 68. Ngoku ke xa sendilibhale ngolu hlobo sendizawukwazi ukuyitshintsha ibe yidesimali. Ndifuna ukwazi uba u-68 ungena kangaphi ku-75. Ndizawufaka nje oo-0 abalandelayo. U-68 ungena kayi-1 ku-75. U-75 xa ususa kuye u-68 ufumana u-7, ndiza kwehlisa u-0. U-68 ungena ku-70, ungena ku-70 kayi-1. U-1 umphindaphinde ngu-68 ngu-68. U-70 xa ususa kuye u-68 ufumana u-2, ndehlise u-0, ungena ku-20 kayi-0 u-68. Unokuphinda uqhubeke phaa. Kodwa ke mna ke ndizawuyeka apha, ngoba nje into esifuna ukuyenza kuwafanisa la manani. Asifuni ukwazi uba u-1 no-7 over 68 xa iyidesimal ungubani ngqo. Ndizawuba no-1.10. Ekhona ke namanye amanani alandelayo phaa, kodwa akabalulekanga ngoku. La manani ke ngoku onke uyawabona sendiwabhalile azidesimal. U-35.7 ungu-0.357, u-108.1% ndiye ndamtshintsha wayidesimal wangu-1.8081, u-0.5 ungu-0.5, u-13 over 93 ungu-0.138, u-1 no-7 over 68 ungu-1.10 namanani alandelayo. Ke ngoku ke mna ndifuna ukuwalandelalanisa la manani ukusuka kwelincinci ukuya kwelikhulu. Mandifune ke ngokuba leliphi elona nani elincinci apha kula manani wam. Elona nani elincinci nali ngula 0.138, kulandele u-0.357, kuze u-0.5, kuze ke u-1.081, emveni elona likhulu lingula 1.10. Uyabona ke ngoku sendiwalandelanisile ngoku azidesimal. Iyafana napha xa sewuphinde wawatshintsha, abhalwa ngolaa hlobo eepesenti nee-fraction, uba alandelana ngolu hlobo ukusuka kwelincinci ukuya kwelikhulu. Ndiyathemba ke uba uyayibona ihlobo elenziwa ngalo ukulandelalanisa amanani abhalwe ngokungafani. Kukuwatshintsha nje uwenze afane abe ziidesimal okanye ii-fraction okanye iipesenti onke. Ke ngoku sigqibile.